Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mdi msangi. Amen. Onyola joela sula bon bwa wenge dimalalanga o mwenge mwa David mumtoba na samba miemba mtoba na tena lombi. Ndena di malangamo esele biso di longe mwenge setika miango milango abele biso. Setika miango milango abele biso na mbota Adam emakusa jongise nimbe wa nyolo ni ubiso dimbambe ebumbisabe nakweda nusango. Aleluya nanumu naloba nusebedi biso dijongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo numatopeye bisombo atete. E aleluya na wa Kristo Yesu onyola bon bunya bwa ndedi wanukwa dina wende ewolalunge nde na eyala esele na eyalango ebe biso tambu yo sepe jemi alasu o Kristo Yesu nya bundea. Amen. Mienge mumtoba na samba miemba mtoba na tena lombi otene tila bena esele matumba masesewa aloba matumba mese masesewa miniangadu miboli mtonde mao loba loba lasu anamse biso loba abole biso bonam nde masuma wase mese mabwimo bongo. Amen. Nde masuma wase mese mabwimo bongo. Bona tete na bona yeye. Mun mwenge o elonga o ya petisela eduba loba tongo ya na bebolo bao. Muma wana nde biso o jene na matumba mawase mese madonga me nde bwa Yehova bongo ye tena bana baloba bamaliele eduba lobalabu. Na pula nde kwala na na titite Kriste nde nene na Kristen obedangweli bao bakengenge nikende ebinje ye jiba ebinje ye msonje asibi nje ye mpo na manane momene na asilata na bebema to epoye sonde mona akobedi bao amemba di wusela ao apotise momene na mo ye te na moto ntiti Kristen en Kristen obongo bwa loba na otingame omambo meduba loba ke yeke etenge ema bopse mo nyolo o wasa mope be Kriste nde ye tena o mambo ma mbindo mese asongele nde milong mababena bamabela bena Kristen keto mope asimende bwanyongi tum yana asi mawele olanga bebolo baloba o malonge masu abandolo o Kristo bon bunia bawenge bwende biso bunya bwasombisanela tete o bebolo bao dibela be olele bebolo baloba seto ka songo ipena besanga Nde tete ntɔlambo kɛ́m nde na moto asunya tete momene atingame na Kristo denge nyai ni mene ne ema bise njena ema we biso tete tete anamse eyalao anamse eyalao nde ongwane biso na tungia na biso masuma wase mese mabwe mobongo o Kristo Yesu sango. Amen. Etenge ntete na bolende wa masoma ebanja oboleti ndenika mambo mongo mapakapakan mamakata moyo mwa sontane lasu edube ebe na wa dina longo dipetisabe o nyola bonu bwa wenge eselena nga nunye onda bwa beboa nga mboedi nga mkusa nga muna nyuwe nga nun chakabe nun mayanga ben madaka bele mote aweme obebolo bongo bendene nde be mebolo pe bewele oliele nyolo otangala ola bunya te nde tobo tobo dubela mote disikimeye mo mota onya tete na mwenen muma we omota onya tete muwele liele na mabake dialongola muyao mandabu masu mambia ekombo ye na ye nde yongo nde na mwemba mongo eselena mubende okambale mwaye onini wase mumongwane babena bebiwa na babwenyongi obiawa onala Yesu Kristo nde na makwane no wana bola wa masoma. Amen.